Nyob zoo yom. Hnub no kuv yuav los mus qhia vib thi hais tias yus yuav mus muab ib tug Gmail mus txheem rau yus tus Gmail yus yuav txheem li cas yom. Yog li ntawd zaum no peb sawv daws los mus saib yom. Ua ntej tshaj plaws nej yuav tsum mus download lub pob kem hu tias Gmail los yom ntawm nej lub xov tooj no, lub ntawm no yom. Lossis yog nej txawj nkag ces nej mus nkag tom Google mus los laib kawg, ho yog nej tsis txawj nkag ces nej mus download lub no yom, los ces nej nkag lub no mus thiaj yooj yim xwb na. Ces zaum no peb los sawv daws nkag ua ke mus yom. Tab sis ua ntej koj yuav mus muab ib tug Gmail mus txheem rau koj tus Gmail ntawd ces koj yuav tsum mus nrhiav kom tau ib tug lossis ib tug uas koj twb yeej siv lawm, es mam li coj los mus txheem rau tus uas koj siv nyob rau hauv tuam txhab yom. Los piv txwv hais tias koj muaj, yog koj muaj ob tug ces koj muab ib tug txheem ib tug, rov qab muab ib tug txheem ib tug mus yom. Ces zaum no ces koj los mus nkag rau saum sab xis saum ncauj no yom. Koj los mus nrhiav hais tias koj tus Gmail uas koj yuav muab lwm tus mus txheem rau yog tus twg yom. Piv xam kuv cov no muaj ntau ntau tus, tab sis zaum no kuv yuav los tshuav ib tug nyob rau saum no, tus saum no tsis tau muaj tus txheem yom, kuv yuav los nrhiav ib tug mus txheem tus no na, tus hais tias Toj Siab Channel no na. Ces zaum no kuv yuav los mus nkag rau tus saud. Thaum kuv los nkag li no yom, ces nws yuav tawm khob mus rau ntawm uas tus Gmail no yom. Ces zaum no ces rov qab los mus nkag rau saum ncauj saum sab xis no, los mus taum rau saum daim duab yom. Ces thaum taum tawm li no los no ces nej yuav los mus kho, nej yuav los mus saib nej cov khob mus thiab nej yuav los muab ib tug txheem no ces nej los mus rau saum kab nws sau hais tias cam kab npas xis no yom, cam kab npas xis no yom. Ces nej cia li mus taum kiag rau qhov ntawd na. Nej taum rau qhov ntawd ces nws tawm li no los yom. Li no los ces thiaj li txog rau qhov hais tias koj yuav los mus saib pom koj cov khob mus ib puas tsav yam, koj tej npe, tej npawb xov tooj, koj tej vas dws pis kawj tej nyob tag ntawm no yom. Thawj kab sau tias naj laj no yom, koj cov khob mus ces nyob tag ntawm no na. Los rau kab thib ob kab tseem ceeb ces kab no na. Ntawm no ces nws muaj xws li lub npe yom, yus hnub nyoog yom, vas dws pis kawj yom. Cov ntawm no tsis tseem ceeb yom, no qhov yus yuav los tseem ceeb yuav los kho ces yog qhov ntawm no, tus Gmail ntawm no yuav los muab ib tug los ntxiv, muab ib tug los txheem rau tus ntawm no yom. Ces koj yuav tsum mus tsim kom muaj ib tug cia, ces koj nqa ib tug ntawd coj los mus tso nrog rau tus no nyob ua ke ntawm no na, ces nws thiaj li thaum lwm hnub koj tus no muaj teeb meem siv tsis laib los nws thiaj tseem tshuav tus ib los pab los mus qheb koj cov dab tsi tej, koj cov khob mus tej na. Ces peb cia li los mus nkag rau ntawm no na, peb cia li los mus nkag rau ntawm tus ntawm no. Thaum peb nkag los li no yom, ces nws yuav tawm ntau ntau kab no los yom, tab sis peb los saib yom, nws muaj tus saum no ces yog tus uas koj yeej ib txwm siv na, yus ib txwm siv los, yus siv pus kas tij los. Saum no ces yog tus thib ib os, yus yeej siv los, ces zaum no yus los mus nrhiav tus thib ob los mus tso ces yuav coj los tso rau qhov ntawm no. Nws twb sau tias phab email xam lab kas kub khwm npas xis no yom. Nws hais tias kom ntxiv ib tug tshiab rau lwm hnub thiaj li los mus daws tau teeb meem, tus saud muaj teeb meem ces tus qhov no thiaj li los pab tau no yom. Ces nws yog tus thib ob yuav los coj los tso rau. Hauv no nws kuj muaj ib kab, hauv no nws kuj hais tias kom tso ib tug email xam hoos thiab, tab sis tus hauv no ces peb tsis tseem pem tso los laib. Zaum no peb tso ces peb los tso rau saum no na. Ib tug los tso rau tus no na, ces peb sawv daws nkag mus tso kiag rau na. Taum kiag mus rau. Ces nws yuav noog hais tias koj tus Gmail saum no tus password yog li cas yom, tus Gmail uas sau tias Toj Siab saum no yom. Nws los noog ces koj tso ces koj yeej yuav tsum paub tias koj tus Gmail saud yog nws tus laj haj phab yog li cas no yom. Ces koj cia li ntaus raws li ntawd rau yom. Thaum koj ntaus koj tus laj haj phab tag rau ces koj cia li taum qhov uas tau pais no yom. Thaum nws tawm li no ces nws txog qhov ntawm no yom, nws twb sau hais tias email xam lab kas kub khwm khooj thaj no yom. Ces nws lawv twb sau tuas ncas hais tias kom sau raws li qhov ntawm no na yom. Ces koj los muab koj tus Gmail uas koj yuav coj los txheem tso rau txheem rau ntawm no na, no na. Qhov uas peb sawv daws peb tias yuav nrhiav ib tug los txheem ces yuav coj los tso ntawm no txheem na. Thaum koj ntaus tag rau no ces koj mam li mus nyem lub npom tau pais no. Ces zaum no peb sawv daws los tso yom. Kuv cia li muab kuv li ib tug coj los tso ua tus nyaj piv txwv rau yom. Thaum koj tso rau tag ces lawv xa ib tug laj haj uas nws muaj rau tus lej tuaj rau koj tus Gmail uas koj los txheem ntawd. Lawv xa laj haj tuaj rau koj tus Gmail ntawm no na, tus uas koj tso tshiab txheem rau. lawv xa yog rau tus lej tuaj ces koj yuav coj los mus tso rau lub npob ntawm no, ces nws thiaj li yuav yws yas tau hais tias yuav coj los txheem tau no na. Ces lawv twb xa koj khuam tuaj lawm os, lawv xa tuaj saum no na. Ces los mus nrhiav ne. Nws yog lawv sau tus ntawm no yom, nws yog 263595, 263595 yom. Nws yog 263595, nej yuav tsum saib kom yog yog yom. Ces thaum 263595, thaum nej tau tag ces nej mus rau qhov tias pib xub yws yas no yom. Ces lawv twb hais tias yws yas xam lej lawm no yom. Li no ces txhais tau tias tus Gmail yuav muab los txheem ces nws laib los nws nyob ntawm no lawm, ces tau li na. Tau li os, ces peb hais los saib xyuas hais tias nws laib thiab tsis laib no yom. Peb rov qab thim rov qab yom. Peb rov qab thim los. Peb thim los ces peb los mus refresh tshiab yom. Li no ces laib lawm. Nws tawm los mus nyob nrog rau yus tus Gmail uas yus siv tam sim no lawm na, nyob ntawm no na, nyob ib pawg ua ke no. Tus uas yus ib txwm siv tiag tiag ces tus sab saum no, tus uas yus muab los txheem ces yog tus hauv qab no na. Li no ces lawv thiaj tias yog muab nrhiav tus Gmail los mus txheem no ces yog txheem li no. Ces thaum li no ces txhais tau tias yus kuj txheem laib na. Thaum koj tus saud nws muaj teeb meem nws siv tsis laib lawm koj tsis nco qab laj haj tej li no los yog koj tseem nco tus hauv tus txheem hauv yom, ces lawv tseem xa khob mus tuaj rau tus hauv no, ces koj tseem yuav mus muab laib koj tseem yuav mus qhib laib na. Ces qhov uas hais tias yuav muab Gmail mus txheem Gmail ces tsuas yog li no xwb na. Yog tias leej twg ho nkag siab thiab tsis nkag siab los ho rov qab noog dua comment tuaj mam li rov qab qhia dua na. Ces daim tau pais ces mam li qhia vib thim yuav los mus pauv npawb xov tooj pauv npe tej os.